Tulog si Mikos. Gana, natulog. Ang lakas sumago, nakatawa pa. Lakas sumago. Naluloko. O, paano? Naku, hindi na nahagok si Mikos. Gising pa pala. Para dudura eh. Mikos, bahay kubo muna. Kanta ka bahay kubo dito sa camera. Bahay kubo. Ay, tulog. Mamaya, isa lang kanta. Dali. Dali. Ano, tulog pala. Kumanta ng bahay kubo, tapos natulog ulit. Bye-bye. Good night na. Wait lang. Good night, Tibo.